Ինչո՞ւ չարութեամբդ կը պարծենաս, ամբարտաւան մարդ, մնայուն նախատինք դառնալով Աստուծոյ։ Չարիքներ կը խորհիս, լեզուովդ կը վիրաւորես սուր ածելիի պէս եւ նենգութիւն կ'ընես։ Բարիքէն աւելի չարիքը կը սիրես, ճշմարտութիւնը խօսելէն աւելի ստութիւնը։ Կը սիրես կործանիչ խօսքերը, դուն նենգաւոր լեզու։ Ուստի Աստուած քեզ յաւիտեան պիտի կործանէ, պիտի բռնէ ու խլէ քեզ քու տունէդ, արմատախիլ պիտի ընէ քեզ ողջերու աշխարհէն։ Արդարները պիտի տեսնեն ու վախնան, պիտի ծիծաղին քու վրադ եւ պիտի ըսեն. «Ահա այն մարդը, որ զԱստուած իր ապաւէնը չդարձուց, իր անբաւ հարստութեան վստահեցաւ եւ չարութեան մէջ փնտռեց իր զօրութիւնը»։ Բայց ես Աստուծոյ տան մէջ տնկուած պտղալից ձիթենի մըն եմ, Աստուծոյ սիրոյն կը վստահիմ առ յաւէտ։ Քեզի յաւէտ գոհութիւն պիտի յայտնեմ, ով Աստուած, ինծի ըրած քու բարիքներուդ համար, եւ քու անունդ ու բարութիւնդ պիտի հռչակեմ ներկայութեանը անոնց, որոնք քեզի հաւատարիմ են։ Անմիտ մարդիկ իրենց մտքին մէջ ըսին. «Աստուած չկայ»։ Ուստի ապականեցան եւ զզուելի մեղքեր գործեցին, չկայ մէկը, որ բարին գործէ։ Աստուած երկինքէն կը նայի մարդոց, տեսնելու համար, թէ կա՞յ իմաստուն մարդ մը, որ Աստուծոյ կը դառնայ։ Ամէնքն ալ մոլորեցան եւ մոլութեանց գիրկը ինկան։ Չկայ մէկը, որ բարին գործէ, չկայ մէկը, ոչ իսկ մէկ հոգի։ Երբեք խելքի պիտի չգա՞ն անոնք, որոնք չարիք կը գործեն, անոնք, որոնք իմ ժողովուրդս կ'ուտեն հացի պէս եւ Աստուծոյ չեն աղօթեր։ Բայց յանկարծակի ահ ու դողի պիտի մատնուին, ահ ու դողի մը, որուն նմանը չէ եղած երբեք, որովհետեւ Աստուած ցիրուցան պիտի ընէ քեզ պաշարողներուն ոսկորները եւ դուն զանոնք ամօթահար պիտի ձգես, որովհետեւ Աստուած մերժեց զանոնք։ Ոհ, տեսնէի Աստուծոյ ժողովուրդին փրկութիւնը, որ Սիոնէն պիտի գայ։ Երբ Աստուած ետ դարձնէ գերի տարուած իր ժողովուրդը, Յակոբի սերունդները պիտի ցնծան եւ ուրախանան։ Փրկէ զիս, ով Աստուած, դուն որ փրկիչ ես, պաշտպանէ դատս, դուն որ հզօր ես։ Լսէ աղօթքս, ով Աստուած, ականջ տուր խօսքերուս։ Ամբարտաւան մարդիկ վրաս յարձակեցան, անգութ մարդիկ կ'ուզեն վերջ տալ իմ կեանքիս, առանց նկատի առնելու քեզ, ով Աստուած։ Բայց դուն, ով Աստուած, օգնականս ես, միակ պաշտպանս ես, Տէր։ Թշնամիներուս խորհած չարիքը դուն իրենց գլխուն թափէ եւ բնաջնջէ զիրենք, դուն որ հաւատարիմ ես։ Կամաւոր կերպով քեզի զոհ պիտի մատուցանեմ, երախտիքս պիտի յայտնեմ քեզի, Տէր, ինչպէս որ կը վայելէ, որովհետեւ զիս փրկեցիր բոլոր նեղութիւններէս եւ ես թշնամիներուս անկումը տեսայ։ Ականջ տուր աղօթքիս, ով Աստուած, խնդրանքս մի անտեսեր։ Նայէ ինծի եւ պատասխան տուր, հոգիս տրտում կ'ալեկոծի եւ խռովքի կը մատնուիմ, թշնամիին սպառնալիքներէն եւ ամբարիշտներու տուած նեղութիւններէն, որովհետեւ անիրաւութիւն կը թափեն գլխուս եւ բարկութեամբ ոխ կը պահեն ինծի դէմ։ Սիրտս տագնապի մէջ է, մահուան սարսափը պատեր է զիս։ Ահն ու դողը բռնկեր է զիս եւ սոսկումը զիս համակեր։ Երանի թէ աղաւնիի պէս թեւ ունենայի, հեռու թռչէի, հանգիստ գտնէի։ Այո, հեռու, հեռու փախչէի, անապատը բնակէի։ Շուտով ինծի ապաստան գտնէի սաստիկ հովէն ու փոթորիկէն։ Խառնէ, ով Տէր, բաժնէ անոնց լեզուները, որովհետեւ քաղաքին մէջ միայն վայրագութիւն եւ հակառակութիւն կը տեսնեմ, որոնք անոր պարիսպներուն վրայ կը շրջին օր ու գիշեր եւ զայն կը լեցնեն յանցագործութեամբ ու դժբախտութեամբ, զայն կը լեցնեն աւերածութեամբ։ Բռնութիւնն ու նենգութիւնը անպակաս են անոր հրապարակներէն։ Բայց ան որ զիս կը նախատէ, թշնամին մը չէ, այլապէս դիւրաւ պիտի տանէի։ Ան որ զիս կ'արհամարհէ, ոսոխ չէ, այլապէս հեռու պիտի մնայի։ Այլ դուն ես, ով մարդ, իմ հաւասարս, դուն, իմ ընկերս, իմ մտերիմս, որուն հետ մենք անուշ-անուշ զրոյց կ'ընէինք եւ միասնաբար Աստուծոյ տունը կ'երթայինք։ Թող մահը զանոնք անակնկալի բերէ, ողջ-ողջ իջնեն մեռելներու աշխարհը, որովհետեւ չարիքներով լեցուն են իրենք, ինչպէս իրենց բնակարանները։ Բայց ես զԱստուած օգնութեան կը կանչեմ, եւ ինք, Տէրը, պիտի փրկէ զիս։ Երեկոյեան, արշալոյսին թէ կէսօրին, կը բողոքեմ ու կը հեծեծեմ, եւ Տէրը կը լսէ իմ կանչս։ Զիս անվնաս դուրս կը բերէ ինծի դէմ մղուած յարձակումներէն, եւ այնքան շատ են զիս ընդդիմացողները։ Աստուած, որ իր գահին բազմած է սկիզբէն ի վեր, կը լսէ զիս եւ պիտի նուաստացնէ անոնք, որոնք դարձի չեն գար եւ Աստուծմէ չեն վախնար։ Իմ ընկերս հարուածեց իր բարեկամները եւ իր դաշինքը խախտեց։ Անոր բերնէն մեղր ու կարագ կը թափի, բայց սրտին մէջ ոխ ունի։ Խօսքերը կակուղ են իւղի պէս, սակայն սուր են դաշոյնի պէս։ Քու հոգերդ Տիրոջ ձգէ, եւ ինք պիտի հոգայ քեզ, բնաւ պիտի չձգէ, որ արդարը սասանի։ Այո, ով Աստուած, արիւնահեղ ու նենգաւոր այդ մարդիկը դուն կորուստի գուբը նետէ, դեռ իրենց կեանքի կէսին չհասած։ Իսկ ես քեզի կը վստահիմ։